Prezidente José Ramos Horta kondekora Embaixadór Koreia do Sul ba Timor-Leste, Shin Man-taek, ho medalla Orden Timor-Leste. Serimónia kondekorasaun ne'e realiza iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili, tersa-feira, loron 17 fulan Setembru, tinan 2024. Embaixadór Koreia iha Timor-Leste, Shin Man-taek, hato'o agradese ba Xefe Estadu no povu Timor-Leste ne'ebé fó ona oportunidade hodi bele hala'o misaun ida-ne'e no ohin bele simu ona kondekorasaun ida-ne'e. Tuir nia, iha buat barak mak nasaun rua ne'e, Koreia do Sul ho Timor-Leste, hala'o ona iha pasadu, no bele reforsa liután, liuliu iha área relasaun bilaterál entre nasaun rua ne'e iha futuru. 떠나는 저희들에게 환대를 베풀어 주신 대통령님과 동티모르 국민들에게 감사드립니다. 한국과 동티모르는 유사한 점이 많습니다. 식민 지배하에 있다가 독립을 했고, 분쟁을 겪었고, 그다음에 발전해 나가는 과정에 있습니다. 지금까지 한국은 동티모르를 적극적으로 지원해왔고, 앞으로도 더욱 더 지원을 할 예정입니다. 한국과 동티모르는 늘 함께 갈 것입니다. Let's go together. Mai ita bá. Bá hamutuk. Shin Man-taek hala'o ona ninia misaun nu'udar Embaixadór Koreia iha Timor-Leste dezde fulan Janeiru tinan 2023, no durante mandatu nia hatudu ona ninia dedikasaun hodi hametin liután relasaun entre nasaun rua ne'e. Portantu, kontribuisaun Shin Man-taek ne'e bele hametin lasu amizade entre Timor-Leste ho Koreia, fornese apoiu sira hanesan iha edukasaun, saúde, kapasitasaun no empregu. No Xefe Estadu fó kondekorasaun ida-ne'e hanesan onra ida, no hanesan rekoñesimentu ida ba Embaixadór Shin nia servisu ne'ebé di'ak tebes hodi promove povu Timor-Leste no kontribui ba pás durante ne'e. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.